これ出さなあかん。ご利用の際はベルトにつかまり、通路の線の内側にお乗りください。名古屋行き特急名古屋行きの一番乗り場に奈良行き途中の停車駅は大阪城町、鶴橋、現山ですから紀伊線までお下がりください。内側にお下がりください。is arriving at track 2 to board the limited express Hinotori. 一番乗り場の電車は奈良行き快速急行です。階層の表示ですが、奈良行き快速急行です。この間違える内容ご注意ください。到着の電車は8時発名古屋行き特急ひのとりです。座席はすべて指定となっています。お手持ちの特急券指定番号の席にお座りください。近鉄特急紀伊火の鳥町列車です。途中大阪上野町、鶴橋、大和屋に次に止まります。特急には Seats in other cars are standard seats, and an extra fee for limited express Hinotori standard car is required. Please refrain from smoking except in the designated smoking room located at the front of car number 3. Please wait a while until the train departs.
です。特急には乗車券の他に特急券が必要です。特急券と指定番号の席にお座りください。1号車、6号車はプレミアム席でプレミアム車両券が必要です。その他の車両はレギュラー席でレギュラー車両券が必要です。次に車内の設備についてご案内いたします。1号車、6号車には引き立てのホットコーヒーやお菓子などの自動販売機があるカフェスポットがございます。その他お荷物用のロッカーやスペースが各車両にございます。なお車内は喫煙室を除きご用のお客様はお知らせください。喫煙室をご利用のお客様にご案内いたします。喫煙室の使用できない時間を過ぎましたのでご利用いただく。 Since the train has passed through the section, the use of the smoking rooms is prohibited. The smoking rooms are not available for those wishing to smoke. Thank you for your cooperation. 次はベンチスペースをご利用ください。 Attention please. In consideration to other passengers, please switch your mobile phone to silent mode and refrain from speaking on the phone. When speaking on the phone, please do so on the deck or in the bench space. Thank you. お客様にお別れいたします。特急きのこりではくつろぎのアップグレードをください。Please take care when exiting from the right side of the train. 電車とホームの間が広く空いています。お降りの際は足元にご注意ください。